قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengurniakan bagi kita taufiknya, hidayahnya, dan inayahnya sehingga berkumpul kita dalam majlis mengingat Allah Ta'ala. Dan pada ini kita sambung daripada kaum muslimin rahimahullah Ta'ala yang ke-19, di mana muslimin rahimahullah Ta'ala menyebut kaifa yatasawwaru an yahjubahu syai'un wa huwa alladhi dhahara li kulli syai'. Kaifa yatasawwaru an yahjubahu syai'un wa huwa adh-dhahiru qabla wujudi kulli syai'. Kaifa yatasawwaru an yahjubahu syai'un wa huwa adharu min kulli syai'. Kaifa yatasawwaru an yahjubahu syai'un wa huwa al-wahid alladhi laysa ma'ahu syai'. كيف يتصور أن يكتبه شيء وأقرب إليك من كل شيء. كيف يتصور أن يكتبه شيء ولولاه ما كان وجود كل شيء. Bagainya support seperti yang kita bacakan dari yang ke-19 kita baca yang lalu, menyebut bahawa bagaimana akan dapat ditutupi oleh suatu, yakni Allah Ta'ala, padahal dia yang nampak pada tiap segala sesuatu. Bagaimana akan dapat dibayangkan bahawa Allah dapat dikejar oleh sesuatu, padahal Allah ada, Allah yang ada zahir sebelum adanya sesuatu. Dan bagaimana akan mungkin dikejar oleh sesuatu, padahal dia jelas nampak dari segala sesuatu. Atau seperti yang bohong yang sambung adanya. Kaifa yatasawwaru an yaktubahu syai'un wa huwa al-wahid alladhi laysa ma'ahu syai'. Bagaimana mungkin akan dikejar Allah Ta'ala itu oleh sesuatu, padahal dia yang esa, yang tunggal, yang tidak ada di sampingnya sesuatu apa. Maknanya tak apa buat, tak berada kemana lagi, nak tidak. Kalau mana lagi Allah Ta'ala itu daripada keimanan kita. Manakala kita ini orang beriman, nak tak nampak lagi akan wujud Allah Ta'ala itu, akan keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu. Sedangkan Al-Wahid alladhi dialah yang Maha Esa, alladhi laysa ma'ahu syai', dan dia tidak ada bersamanya sesuatu. Ada sebelain, dia saja satu. Maknanya Allah Ta'ala saja satu. Setiap keimanannya orang yang beriman kepada Allah Ta'ala terlebih lagi betapa sempurnanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maknanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak mungkin digambarkan oleh akal dan hati, bahawa Allah Ta'ala tidak kelihatan atau tersembunyi oleh alam. Maknanya nak susu ke alam, nak terhijab oleh alam ada depan mata kita. Sebab dia adalah Allah yang Maha Esa. Sosok dia, bukan lain. Tidak ada yang sebanding dengan wujud Allah Ta'ala. Belai ada orang yang itu. Dan Allah Ta'ala ni ada yang sebenar. Maknanya tidak ada wujud hakiki pada segala sesuatu daripada alam ini, lain daripada wujud dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Esa pada azal, tidak dulu lagi. Malah pada zaman yang tidak didahului, pada zaman yang tidak didahului oleh ada. Ada kata sedang dia adalah sediakan tidak Allah Esa pada azal. Juga Maha Esa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu abadi, selama-lamanya. Mana tak ada sebanding, tak ada sesuatu yang disyirikkan dengan Allah, tak ada sesuatu yang disekutukan dengan Allah. Hal keadaan ini disaksikan oleh satu hadis yang disebut oleh Imam Bukhari rahimahullah alaih. Dari satu hadisnya di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kana Allah wa lam yakun
syai'un ghairuh. Allah Subhanahu wa taala itu telah ada pada masa belum ada sesuatu lain daripada Allah. Tak ada sesuatu lain, tak ada semata-mata Allah. Tak ada sesuatu lain ada. Pada hari ini sampai dia orang kita lahiriahnya menggambarkan tidak Allah Subhanahu wa taala. Sediakanlah Allah Subhanahu wa taala. Juga menggambarkan bahawa selain Allah Subhanahu wa taala berkuasa sekalian seperti bumi, langit, dan lain sebagainya. Meskipun dari segi lahirnya, dari segi zahirnya kita tengok subhanahu wa ta'ala, kita tengok dari segi ada, tapi pada hakikatnya adalah ada. Hakikatnya dia tak ada. Sebab sekalian itu adanya diadakan oleh Allah. Adakah hal itu? Maka sudah pasti bahawa sudah pasti bagi tiap hamba Allah Ta'ala yang mutarabbi dalam akidah dan dalam perasaannya yang sungguh dia ada pada mereka itu dari akidah orang beriman, sungguh orang mutarabbi kepada Allah Ta'ala, kekayaan Allah, bahawa alam semua ini tidak akan menghijab mereka daripada melihat Allah Ta'ala itu iman mereka. Tengok Allah Ta'ala dengan iman mereka. Tetapi Allah Ta'ala yang mereka lihat. Sebab wujudnya adalah hakiki, sedangkan alam ini tidak menghambat mengingatkan dan perasaan mereka. Kerana wujudnya alam semua ini adalah sekadar hakiki yang satu. Maknanya dia kira laisa ma'ahu syai'. Dia semata-mata sesuatu dan tidak ada sesuatu yang ada bersama Allah. Mana sesuatu yang lain itu tidak sedia ada. Yang sedia ada ialah Allah. Jadi orang mutarabbi ini dia mesti soalan kita orang zahir ini, kita tak apa maqam syuhud yang ada kepada mereka yang keimanan mereka melihat Allah. Sebab apa yang jadi mereka menjadi nampak benar-benar Allah. Seperti orang yang ada dia menyebut. Tapi ada yang ni kadang-kadang dia mari kecekkan diri dia sendiri. Dia kata wali perlu tapi kami. Dia kata aku tu ingat omong kau ya Allah dengan mulut aku. Saya tapi ini. Aku tu kaya konak-konak. Anta fi qalbi ya Allah, engkau dalam hati aku. Fa'ina dari mana lagi qalil ya Allah? Qalil itu mana? Kau itu ukur mana? Tidak hilang lagi engkau dari hati aku. Dia ingat sama-sama bersama nama Allah, berkaya dia akan Allah dan dia ingat Allah Ta'ala ini dalam hati. Jadi baginya ghaib Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ghaib zahirnya. Mana di sisi dia Allah Ta'ala itu ada yang sudah benar. Tidak ada sesuatu yang seumpama ada Allah Ta'ala. Jadi yang kuasa sesuatu tidak ada. Jadi itulah dia itu kita tak dapat gambar. Kita terdapat gambar secara mana mereka itu dapat rindu. Jadi dia ini boleh capai dan sudah rindu kepada Allah Ta'ala. Kita bukan jamu apa kali. Buat apa kau ngasal kita. Pasal ini alam kita duduk alam zahir, kita tak tahu. Alam yang sudah dilalui dari mereka, sehingga Allah Ta'ala telah memberi pengenalan akan zatnya kepada orang seperti ini, sehingga doa Allah Ta'ala itu dalam hati mereka. Ini doa dengan Allah, zikir dengan Allah, hidup kaya raya dengan Allah. Sebab itu ulama sengaja sebut cerita mengenai Lailah Majnun. Allah Ta'ala sengaja menyebut, itu ulama-ulama kita sengaja menceritakan
cerita 1001 malam daripada riwayat Lailah Majnun untuk menggambarkan bagaimana perasaan jiwa manusia yang mengingati Allah Ta'ala. Contoh yang dicontohkan oleh Majnun dengan Lailah. Dia sebut nama Lailah ni bukan sekadar diulang nama Lailah dalam zikirnya. Bukan ditulis nama Lailah setiap tempat dia duduk. Dia tulis dan dia sapu, tulis kami sapu lagi. Dan orang tanya, aku mana yang kamu tulis kat sapu? Kata aku tulis, sudah tulis. Tak aku nak tulis orang, sudah. Maka ada tempat ni. Ingat dia, dia kau. Dan sekarang mana dia ramal Lailah macam ni? Oh, dia kata, lalu dengan matahari waktu duha tu, kau merah. Sekarang mana? Dia kata, Lailah ni pada hari-hari di mana dia turun waktu duha, turun di tangan air dia buat di pintu belakang ada tangan rumah dia, air dia tangan pohon-pohon bunga situ, dan ketika mekar bunga ni kembali waktu duha ni, Lailah tu waktu duha di muka pintu rumah dia senyum, maka malu matahari. Dan menggabung doa. Dia kata malu matahari waktu duha melihat senyuman dia. Bukan salah bila dia hamba Lailah dalam hati. Bila dia masuk dalam kampung Lailah, maka kata dia seluruh kecantikan sampai dia laku daripada Lailah berdoa. Itu gambaran sengaja diceritakan oleh ulama untuk menggambarkan bagaimana orang tarabi terhadap Allah yang sudah mencapai makhluk Allah, zuhurullah, asyik terhadap Allah, cinta mereka kepada Allah sehingga membawa kepada rindu. Waktu dalam ibadat mereka, dalam zikir mereka seolah-olah sudah apa. Dia ada satu mereka yang dipanggil fana diri terhadap Allah. Fana mana benda lain, dia takut Allah. Okey, saya sama Abu Zaid. Tidak ada yang bersama sesuatu dengan Allah. Bukan dia boleh bawa kepada kerinduan. Rindu mereka. Dan kaifa yatasawwaru an yaktubahu syai'un wa huwa aqrabu ilayka min kulli syai'. Dan dia kata lagu mana boleh tergambar dalam akal hati bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu terpijak oleh sesuatu, dapat dipijak oleh sesuatu. Padahal dia Allah lebih dekat kepadamu daripada segala sesuatu pun. Allah Ta'ala dekat di sisi dia, menganggap bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu sangat dekat dan lebih dekat. Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala itu memang sangat-sangat dekat kepada kita daripada segala sesuatu selain daripada Allah. Hampir Allah Subhanahu Wa Taala itu kepada hamba-Nya. Kalau kita tengok dalam kaedah kita orang ukur kat ni, kita tengok dari dua keadaan. Hampir kepada Allah Ta'ala menurut ahli suku, ahli suku. Bagi ahli suku di mana antara mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala tak ada sesuatu yang menjadi dinding. Tak ada sesuatu yang menjadi dinding pada penglihatan iman mereka dan pada perasaan mereka. Tak ada benda yang menjadi dinding antara dia dengan Allah. Apalagi pada akidah mereka bahawa mereka itu dekat dengan zat Allah Subhanahu Wa Taala, tidak ada umpama dengan sesuatu, tak ada banding dengan sesuatu. Dekat dalam arti kata tidak ada perantaraan. Allah Subhanahu Wa Taala tak ada perantaraan dengan mereka. Dan bukanlah arti dekat menurut pengertian dekat dengan benda. Itu dengan mikrofoni. Bukan masalah dekat ladai itu, tapi dekat yang tidak ada. Dekatnya Allah Ta'ala kepada mereka adalah dekat sehingga tidak dapat dibayangkan oleh akal menurut pengertian biasa. Kalau kita tengok satu firman Allah Ta'ala menyebut walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia wa na'lamu ma tuwaswisu bihi, dan kami mengetahui
apa yang dibisikkan di dalam, yang dibisikkan dengan dari hati mereka. Allah Ta'ala juga dengan kita bisa membisik ke hati. Kalau kita ke isteri kita, dekat ke. Kalau dekat lagi dia dekat ke. Tidur sebentar, mimpi lain. Boleh tak? Mana kalau kita tidur sebentar, mimpi lain. Allah Ta'ala dekat ke mana? Sedang Allah Ta'ala mengetahui bisikan hati kita. Bisik ke itu Allah Ta'ala tahu. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, dan kami lebih dekat dengannya daripada orang semua. Orang lain manusia. Mana mati itu manusia duduk di tangan Allah. Jadi ayat ini menggambarkan bahawa sangat dekatnya Allah SWT kepada hamba-hamba. Dekat kepada tanya yang tidak ada perumpamaan, tidak ada bandingnya, tidak ada misal. Bahkan tidak dapat digambarkan oleh akal kita selaku makhluk Allah. Dan kalau juga menurut ahli sejarah, yakni bagi hamba-hamba Allah Ta'ala yang belum sampai pada tingkat musyahadat, akan Allah Ta'ala seperti ahli subuh itu, kalau kita sebut mengenai ahli subuh, berasa digambar di sisi dia itu, maka bagi mereka yang belum biasa, kadang mereka jika Allah Ta'ala dengan dia, dia dapat mereka rasa dia adalah bahawa ilmu. Kalau kita boleh rasa bahawa pokok kita ni lah. Kalau boleh rasa Allah Ta'ala dari pokok ilmu Allah Ta'ala, dari pokok kudrat Allah Ta'ala, dari pokok iradat Allah Ta'ala, dari pokok sifat-sifat Allah Ta'ala, adalah lebih dekat kepada mereka. Atau dengan kata lain bahawa dalam perbuatannya, dua begini, dan apa saja cerita dari hati, semuanya di dalam pengetahuan Allah Ta'ala. Maknanya kita dari segi kita ahli-ahli tidak ahli hukum ni, kita ahli hijab ni, kita nampak Allah SWT dari segi kudrat Allah, kuasa Allah. Kita nampak Allah Ta'ala dari segi ilmunya yang mengetahui segala sesuatu. Kita nampak Allah SWT dari segi iradahnya, benda Allah Ta'ala Allah. Masalah itu dua berinya, dan apa-apa yang terlihat dari hati dia itu pun sudah diketahui oleh Allah Ta'ala. Waktu perintah oleh ahli hijab itu, maknanya oleh Rasulullah mengambil balik. Boleh dari sini pun, boleh dari apa-apa kapal orang itu. Yang kadang-kadang kita terlalu dosa, yang seolah-olah dosa kita waktu Allah Ta'ala tak, Allah Ta'ala tak boleh. Kita buat sewenang-wenang, seolah-olah Allah Ta'ala tak ada tahu. Itu maknanya keimanan kita itu ini juga kita boleh buat maksiat dari keadaan yang tak bersalah. Itu maknanya kita kita tak dapat rasa. Maknanya kita ahli hijab ni pun kita tak dapat. Kita boleh jadi itu di kalangan ahli lawak. Bagaimanapun kita tak ada orang dengan Allah supaya kepada kita darjah untuk boleh berkata bahawa Allah SWT itu yang maha berkuasa. Makhluk tak ada kuasa. Nak ujian kuasa itu Allah Ta'ala yang melihat, dan makhluk dia melihat. Mana seluruh gapo-gapo apa ada dengan kita dari segi perbuatan kita boleh buat ni, dari segi kita boleh buat pahala, maka kita boleh buat pahala yang sebenar-benar atas perintah Allah, dan kita boleh meninggalkan semua dosa-dosa larangan Allah Ta'ala. Itu kalau sampai kepada akhir kita. Kalau berasa Allah Ta'ala diberi, manakala kita tak berasa Waka'annya kata roh Fa'ilam takun tarah fa'innahu yaratu, maka kita terhafal. Terhafal tangguh kau ahli juga, terhafal tangguh mutarafi, terhafal tangguh ahli subuh. Kau jawab bilang maknanya kalau terlaku dan maksiat oleh kita dengan keadaan kita berasa tidak bersalah, maka artinya
sedang berada dalam satu suasana yang cukup jauh dengan Allah. Kalau dia jauh diri dengan Allah, kita, maka kesalahan itu kita yang akan kita lakukan. Lalu kita boleh beri Allah. Ulama supaya kita beri Allah, berlatih untuk berasa dekat dengan Allah, belajar dekat diri dengan Allah, dengan semaya kita, dengan baca kita, dengan Quran kita baca setiap hari, dengan zikir-zikir yang kita baca kepada Allah. Jadi itu kita berasa dekat dengan Allah. Dekat yang ini bergantung kepada iman Allah Taala. Untuk berlaku dengan umatnya, dengan hamba-Nya, dengan makhluknya Allah Taala berlaku. Cuma yang menjauh diri dengan Allah itu kita. Maknanya manusia yang menjauh diri dengan Allah Taala dalam hati-hati kita, keimanan kita. Sedangkan Allah Taala boleh buat kita. Ada arti ayat ini bagi mereka. Karena mereka menurut sifat-sifat Allah dan bukan sifat, bukan dekat kepada Allah Taala. Sedangkan Allah SWT itu Maha dekat. Jadi buah-buah hijab dia berasa dekat dengan Allah Taala dari segi dia merasai sifat-sifat Allah Taala. Sebab itu yang ulama kajian dan suruh hafal sifat 20 itu supaya dijijik masuk dalam diri. Sifat 20 ini paling mudah kerana dia menceritakan tentang sifat zat. Dia menceritakan sifat zat. Ada buah lain kita bicara nama Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, nama Allah Taala sendiri. Tapi dari sifat 20 dia bicara kita, dia bicara wudhu, kita, bangkong, kalau Taala dan hadis dia dinasti, kemudiannya mudra, jawatan, ilmu, hayat, sama bahasa kalam itu sifat zat. Yang kita lebih dari 12 atau sifat 13 atau sifat 20 ini, dia merupakan sifat zat. Dari proses pengenalan manusia terhadap Khalik penciptanya, dia melalui sifat zat. Baru sempurna. Lalu belajar mengenai sifat-sifat yang lain. Dari Pak Asma, sudah mengaji Asma Allah, mengaji sifat-sifat Allah Ta'ala yang lain itu merupakan tambahan. Sifat zat itu memang perlu dan banyak melengkapi. Mau jadi gede. Walaupun orang tidak setuju menganggap bahawa asal rokok dan dia al-Maturidi dia agak terpakai, tapi sebenarnya itu merugikan. Kerana benda yang mereka usulkan itu, yang ulama-ulama kita resepikan bagi kita, itu adalah satu kau yang kita kata membantu dan sangat memberi kemudahan. Habis itu. Dan dari kejadian Ibu juga, ini benda-benda sopalan ini. Kaifa yatasawwaru an yahdubahu syai'un walau lahu ma kana wujudu kulli syai'. Bagaimana akan mungkin dihingga oleh sesuatu Allah Ta'ala itu? Padahal andaikan tidak ada Allah, nescaya tidak akan ada segala sesuatu. Demikian nampak jelas sifat-sifat Allah Ta'ala di dalam ataupun pada tiap-tiap sesuatu di alam ini. Nampak Allah Ta'ala. Masalahnya lakukan jadi kita tak dengan gampang. Kita tak dengan gampang. Sedang walau lahu makan wujud. Maknanya kalau dah kita kira Allah Ta'ala adalah mana kita semua tak ada makhluk. Maka kalau benda lain ada, maka adanya Allah Ta'ala itu lebih ada daripada segala yang ada. Maknanya kalau itu berlaku dijaga, tentang segala sesuatu itu ada. Maksudnya bahawa sekalian alam ini berhajat kepada Allah. Kerana ada itu diadakan oleh Allah. Mana bila kita tupai alam, maka kita dapat Allah. Bila kita tupai hati kita, orang hati pun kita dapat Allah. Tapi itu disebut ramai-ramai itu ramai tawadan inna Allah. Bukan kamu yang meletak lebih pada masa engkau melalui. Bukan kamu yang mana ketika engkau mana. Dan Allah Ta'ala yang mana.
Maknanya sahabat ada anak panah musuh. Allah Ta'ala firman bahawa bukan sahabat panah, tapi Allah Ta'ala yang memanah. Maknanya kekuatan diri manusia itu berada dalam kontrol Allah Ta'ala. Maknanya sini kalau kita tengok Zohir yang Allah Subhanahu Wa Taala ini adalah zat yang sangat dekat dengan manusia. Bahwa Allah Taala mengatur urus segala sesuatu. Kalau kita ambil ayat ini buat kali, bawa lagi dalam bahasa. Lagi Tuhan memberikan ramai. Wama ramaita itu ramaita walakin Allah rama. Jadi kata rama. Ya ramaita ini rama kata. Jadi punya rama ini rama. Lama lagi cari lagi. Kita boleh pakai rama. Pada rama itu kaitan ukulah kaya asu. Dengan cerita rama ya oke. Rama itu makna memanut atau mengelakkan. Tapi yang hukum makna ramah itu dari kata ramah, oke? Perlu belajar. Mau ayat itu kakak itu, mau ayat lagi kulit waktu itu. Ayat itu ramah. Allah Subhanahu Wa Taala mengatur urus segala sesuatu. Mau katakan ibu mereka dalam peperangan Ahzab dan ibu mereka datang dalam peperangan Badar. Memperoleh dia bagi memberi nusrah kepada para sahabat dalam peperangan. Untuk gambar tidak ada kekuasaan, tidak ada. Kalau kekuasaan ada, ketika mana Allah SWT hantar Nabi, perintah Nabi keluar daripada kota Mekah di kota Madinah untuk dirikan perintah Allah, untuk dirikan syariat Allah, untuk ajak manusia kepada Allah, untuk beda kehidupan manusia berdasarkan perintah Allah. Tapi perintah Allah Ta'ala supaya pergi ke Madinah. Di Madinah, maka Nabi itu Nabi beda tentang Tuhan dari diri umat manusia jadikan masjid, sehingga manusia itu berpastikan masjid. Hari-hari mereka beroleh alih kepada semaya, kepada ibadah, kepada taklim, belajar, sehingga mereka duduk dengan Nabi dan Nabi menyampaikan wahyu-wahyu dan perintah Allah Ta'ala dari satu masa ke satu masa, sehingga akhirnya mereka jadi orang yang sangat beriman. Ketika mana di puncak keimanan mereka di satu musim Ramadan, Allah Ta'ala beri ilham kepada Nabi supaya subuh ini ditunggu kafilah Abu Sufyan. Kafilah Abu Sufyan ini dia banyak kali dua enak pada buah Nabi di dalam itu musuh. Jadi di gepok buah Abu Sufyan. Jadi Nabi ada ilham itu pakai apa dia sudah sebagai suku 313 orang ini cukup. 312 orang tinggal Sayyidina Utsman Khalid nanti tunggu di masjid Nabi, tinggal Sayyidina Utsman Khalid 312 orang itu pergi nanti gepok kafilah Abu Sufyan. Jadi masa dia mau pergi dengan kelompok pertama. Dia gerak kelompok pertama buat lokal. Dia pak mana ada balik putih, bawa balik putih. Pak mana ada pedai betulnya, bawa pedai. Sehingga dinyatakan hanya 9 pedai dan 7 lebih saja. Dan beberapa balik putih dan orang lain pakai tongkat daripada kelompok kapal. Gitu. Maka kira itu kok. Tiba-tiba tentara Abu Sufyan lama sama. Nabi bertiga itu tunggu tentara Abu Sufyan tak lagi. Dia kata kenapa lagi? Tentara Abu Sufyan lama sama. Nabi pindah di tempat lain baru tentara Abu Sufyan sama. Bila tentara Abu Sufyan apa? Dia tengok ada orang tunggu kita. Maka ada kesan-kesan apa kaki. Abu Sufyan pun lain cuma jalan.
Bila puak sahabat itu di satu tempat yang lain, Allah Ta'ala perjumpakan mereka dengan kafilah Abu Sufyan lah, tentera yang dipimpin oleh Abu Jahal. 1000 orang. Kalau dia bagi 300 orang, nak ke puak kafilah Abu Sufyan apa lah? Puak tu 120 orang kan? Tak apa pedang, tak apa. Kenapa bagi jumpa dengan 1000 orang musuh yang lekat bersenjata? Sini Allah Ta'ala uji keimannya para sahabat, nak apa dia sini? Dengan 312 orang yang bawa senjata, nak lawan oleh 1000 orang penuh dengan senjata yang lekat. Sini Allah Ta'ala uji keimannya mereka. Mereka nampak Allah kok? Mereka nampak Nabi kok? Mereka nampak syariat Allah Ta'ala kok? Ataupun mereka melihat kepentingan mereka. Lalu bila jumpa dengan tentera Abu Sufyan, paling mengalihkannya, Nabi kata, bagaimana kau? Bagaimana? Kata tentera Abu Sufyan, dia mati sendiri. Nawakan, lari kau? Balik kau? Maka mereka sahabat-sahabat ibu pun orang sampai kepada kemuncak iman. Orang telah dilatih oleh baginda Nabi SAW. Orang jadi orang beriman, orang nampak Allah. Maka kata dia, hari ini kami berdiri di belakang Tuhan. Apa yang Tuhan arahkan kepada kami, maka pasti kami itu. Walaupun kami kena terjun dalam lautan api sekalipun, kami tetap dengan Tuhan. Situ baru Allah Ta'ala uji mereka. Dan peperangan ini, ketika mereka akan berapa lama lalu? Musuh tubuh tidak berpokat. Musuh tubuh tidak berpokat. Asal dia bagi 5,000 mereka mati. Kamu satu ada minal malaikatimu dikatakan korok 5,000 mereka. Walaupun ada kita akan menawi Rasulullah SAW bahwa sahabat baca ya malika yaumiddin, maka dia sakit. Dia tak pernah berpengalaman dengan baca ya malika yaumiddin. Allah mati 70 orang, awal 70 orang lagi. Maknanya Allah kan? Maknanya sini sahabat ini bukti bahawa dia sebenarnya diberi pertolongan oleh Allah. Sini dia tengok kekuasaan Allah. Tak ada. Rupa-rupanya di sisi mereka musuh ni tak ada. Di hadapan wujudan Allah. Mana masa ni kalau Nabi perintah masuk dari laut kaki sekalipun, maka mereka anggap bahawa laut kaki itu tak ada. Di hadapan perintah Allah. Jadi ini misalnya mencarat bahawa jika demikian nampak jelas sifat-sifat Allah Ta'ala di dalam ataupun pada tiap-tiap sesuatu di alam ini. Nampak sifat Allah sendiri. Dan semua isi alam ini sebagai bukti kebesaran Allah. Semua apa berlaku ini sebagai bukti kebesaran Allah Ta'ala. Satu lagi Allah, kekuasaan, keindahan, kebijaksanaan dan kesempurnaan dari Allah Ta'ala. Tidak ada yang menyerupai sesuatu apapun daripada makhluk. Sehingga bila masih ada manusia yang tidak mengenal Allah Ta'ala, maka tak melihat Allah Ta'ala, maka benar-benar dia telah disilaukan oleh cahaya yang sangat terang. Maknanya akan kekayaan Allah Ta'ala yang maha ada itu sampai dia jadi hijab. Hijab dia dari surya ma'rifat, oleh matahari ma'rifat, oleh awan tebal yang berupa alam di sekitar. Maknanya mereka ini jadi terlebih. Sebab itu Imam Ibn Athaillah Al-Iskandari mengambil suatu kesimpulan daripada pertanyaan-pertanyaan Hanif waktu dibutir kaifa yatasawwaru kaifa yatasawwaru ini yang bertentangan dengan kenyataan hakiki yang sebenar. Dia mengambil kesimpulan terakhir menggambarkan takjub dan heran, sehingga ada disebut bahawa kata dia ma'ajaban kaifa yatahharul wujudu fil adam
kaifa yathbutul hadithu ma'aman lahu wasful tidak. Ini dalam yang ke-24 ini dia gambar. Maknanya semua sudut ini akan diuraikan dalam dia ada. Dia ada akan diuraikan dalam dia ada. Wahai Allah melihat takjubnya, herannya, betapa muncul wujud di dalam adam, atau betapa akan tetap sesuatu yang baru di samping zat yang tidak mempunyai keazalian. Mana yang tidak ada tidak. Mana aku rasa heran, rasa takjub, rasa pelik. Laku mana boleh muncul wujud di dalam adam? Mana laku mana kita boleh nampak sesuatu itu ada, sedangkan ada itu dibuat, sedangkan ada itu diadakan, sedangkan ada itu dulunya tak ada. Dari keadaan kita melupakan sang pencipta yang mencipta. Kok maha ada? Kok dulu lagi ada? Kok yang menciptakan itu sendiri? Laku mana boleh jadi ada? Jadi kita akan uraikan dalam video yang ke-12 nanti. Jadi sebagai kesimpulan di sini untuk menyatakan 7 karo kaifa tasawwaru an yaktuba syai'un yang disebut oleh Ibnu Athaillah al-Kadani untuk menyatakan semua dunia ini kepada orang-orang buta. Orang buta mata hati, dia tetap lupa dan dia tetap hati dan dia tetap tak faham. Lagu mana wujud Allah Ta'ala, lagu mana ada Allah Ta'ala, lagu mana perintah Allah Ta'ala kita tahu. Kita tahu kehidupan dia, kehidupan lembu-lembu, kehidupan haiwanat, kehidupan kepada bagi makan. Untuk itu, tak rasa bahawa dia menanggung perintah Allah Ta'ala. Bila tak ada itu berlaku dalam kehidupannya, maka kehidupannya jadi tak bermakna. Ada nilai kehidupan. Jadi sinilah setiap kita menegas bertanggung jawab terhadap diri kita sendiri, bertanggung jawab terhadap keimanan kita, gapo kita minum semua. Sehingga masuk benda-benda penciptaan, masuk perasaan, menjiwa-jiwa kita akan adanya Allah Ta'ala dengan perintahnya. Maka kata ulama, tidak ada sesuatu yang akan diimpit kita kepada Allah Ta'ala kecuali apa-apa yang biasa dilakukan oleh Nabi SAW terhadap sahabatnya. Ketika oleh Allah yang dilakukan oleh mereka. Dan hari-hari lebaran yang berlaku dalam hari-hari kehidupan para sahabat Nabi itu sebenarnya adalah proses untuk memberi kepada mereka kefahaman tentang iman yang menyebabkan mereka jadi beriman dengan Allah. Dan itu tidak tertanggung atas kita untuk setiap kita menjadi orang yang belajar di dunia, menghayati ilmu yang kita belajar tadi dan usaha untuk kita dapat amal di jalan yang Allah Ta'ala perintah atas kita. Sungguh sebenarnya Allah Ta'ala meletakkan suatu tanggung jawab atas diri kita, tiap-tiap kita bertanggung jawab untuk belajar dan memahami siapa dia Allah Ta'ala, memahami apa dia syariat yang Allah Ta'ala itu. Dan satu yang kita sekalian, kita tidak akan ikuti sesuatu kecuali kita belajar. Ambo boleh sih. Ambo raya kita kaguman mau ikuti dari waktu putus. Berlaku sekali. Soalnya kejadian, soalnya ambo. Kalau itu kau mestinya Umar ya Allah. Itu kau mestinya Umar. Kalau ya wahai Amirul Mukminin, saya ni sudah dituduh berzina oleh dua saya. Jadi dua saya tuduh saya berzina. Maka kata Umar, ada kau yang kamu zina? Dia kata, saya berzina. Adakah kamu mengaku di hadapannya bahwa kamu berzina? Dia kata, saya mengaku. Tapi kata dia, dua saya sedang membakar punggung saya, sampai terbakar parah. Atas semata-mata tuduhannya, karena dia menuduh saya berzina. Maka kata Umar, aku akan hukum kalian. Dua kamu yang kau hukum. Ini kemampuan Amirul Mukminin Umar radhiyallahu anhu dalam menguruskan negara. Maka dipanggil dalam ini di hadapan pada hadapan maka Umar tanya, "Jadi kamu orang laki-laki dua kepada setia jariah?" Kata dia, "Ya." "Adakah kamu menuduh dia berzina?" Dia kata, "Ya, saya menuduh dia berzina." "Dan kamu telah bakar ya?" Sehingga terbakar parahnya. Dia kata, "Ya, karena saya berasa dia zina." Adakah kamu mungkin dia zina? Ya. Adakah dia mengaku bagi kamu bahawa dia zina? Ya. Maka kata
koma, lalu tidaklah. Kalau dah tidaklah, apa hukumnya? Kalau kita sama merdeka, dia ada pesos. Dia ada pesos. Dia ada pesos maknanya, kalau tahu itu bakar, ibu bakar. Tapi oleh kerana tidak ada pesos antara jariah dengan tuannya, maka itu boleh pakai. Kalau aku luar, mana dia bukti atas hadis Nabi. Hadis Nabi tahui jariah aku ini balik-balik perbuatan dibuat oleh tuan. Kata Nabi kekek, maka katanya dia. Ini hamba kan dengan tuan. Tapi aku akan buat saya kamu dengan segala tuan. Dan kata dia, wahai jariah, kamu merdeka. Dia betul merdeka. Kata dia, aku telah mengetahui satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menyebut bahawa mana-mana jariah yang dibakar oleh tuannya, maka dia merdeka dengan sendiri. Dan mana-mana jariah yang terpotong telinganya dan dipotong oleh tuannya akan hidup, maka dia merdeka dengan sendiri. Hari ini, kamu merdeka. Bahawa mengabdi waktu selesai. Maka Allah tahu. Dan dia telah mendasarkan perkara ini terhadap apa yang telah diajarkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Waktu tahu, beramal dengan iman. Dan kekuasaan yang ada di tangan Umar tadi merubah keburukan atau kejahatan kayaknya pelaku perdosa. Semua perkara-perkara itu berkaitan dengan iman yang ada dalam diri dia. Maka setiap kita adalah yang bertanggung jawab untuk letakkan diri kita dalam perintah Allah Ta'ala. Kalau kita belajar, kita belajar. Kalau kita beramal, kita beramal. Kalau kita laksanakan sebagai hamba Allah Ta'ala untuk menegakkan syariat Allah Ta'ala dalam diri kita, maka kita bertanggung jawab terhadap diri kita supaya syariat Allah Ta'ala dijalankan atas diri kita dan syariat Allah Ta'ala berjalan dalam kehidupan masyarakat. Aku lupa tidak ada wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على